Suatu malam, Rasulullah SAW terbangun dari tidurnya. Beliau tampak berseri, seperti baru saja menerima kabar dari langit. Dalam mimpi itu, malaikat Jibril datang membawa sosok gadis. Wajahnya bercahaya, ia mengenakan kain sutra putih, lalu disodorkan kepada Rasulullah SAW. Kemudian malaikat Jibril berkata, "Wahai Rasulullah, ini adalah istrimu di dunia dan akhirat." Rasulullah terdiam penuh makna. Beliau tak mengenali gadis itu sepenuhnya. Namun kemudian terbukalah wajahnya, dan itu adalah Aisyah binti Abu Bakar. Beliau bangun dengan hati berdebar, lalu berkata, "Jika ini benar dari Allah, maka Allah akan menyempurnakannya." Tak lama setelah itu, Allah mengatur segalanya lewat khawlah, lamaran, dan restu dari Abu Bakar. Mekah sekitar tahun ke-10 kenabian. Setelah wafatnya Khadijah, rumah Rasulullah SAW menjadi sunyi. Duka masih menyelimuti, namun dakwah harus tetap terus berjalan. Maka Khawlah binti Hakim, seorang sahabat wanita, datang menjumpai beliau. Beliau berkata, "Wahai Rasulullah, aku lihat engkau kini sendiri. Apakah engkau tidak ingin menikah lagi?" Kemudian Rasulullah menjawab dengan lemah lembut, "Siapa yang bisa menggantikan Khadijah dalam hatiku, wahai Khawlah?" Kemudian Khawlah menjawab dengan lembut, "Tak ada yang dapat menggantikannya, tapi engkau tetaplah manusia dan seorang nabi yang punya misi besar. Aku datang hanya untuk menawarkan bantuan." Kemudian Rasulullah diam sejenak lalu bertanya, "Siapa yang kau maksud?" Khawlah menjawab, "Ada dua, wahai Rasulullah. Pertama Saudah binti Zam'ah, janda yang berhati lembut, dan yang kedua Aisyah binti Abu Bakar, gadis cerdas, anak sahabatmu sendiri." Lalu keesokan harinya di rumah Abu Bakar As-Siddiq, Khawlah datang sebagai perantara. Beliau mengucapkan salam kepada Abu Bakar, kemudian berkata, "Wahai Abu Bakar, aku datang membawa kabar baik. Rasulullah ingin mempersunting putrimu Aisyah." Kemudian Abu Bakar terdiam. Ia memandangi wajah istrinya, Ummu Rumman. Kemudian berkata, "Tapi kami menganggap beliau sebagai saudara. Apakah halal bagi beliau menikahi anakku?" Khawlah menjawab dengan tersenyum, "Tidak ada hubungan susuan dan tidak ada hubungan nasab yang menghalangi. Ini adalah lamaran, bukan paksaan." Abu Bakar memejamkan mata sejenak, hatinya diliputi rasa haru dan takjub. Kemudian beliau berkata, "Rasulullah akan menjadi suami bagi putriku." Beberapa hari kemudian, Rasulullah datang sendiri ke rumah Abu Bakar. Aisyah masih anak-anak, ia belum memahami dunia orang dewasa. Di sudut rumah, ia bermain dengan boneka-boneka dari kain dan jerami. Kemudian Rasulullah duduk di hadapan Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, aku ingin mempersunting putrimu Aisyah." Abu Bakar menatap wajah Rasulullah. Dalam hati ia tahu ini bukan permintaan biasa, ini adalah takdir agung. Abu Bakar dengan mata berkaca-kaca menjawab, "Wahai Rasulullah, engkau adalah manusia yang paling mulia yang ku kenal. Tapi izinkan aku berkonsultasi dengan keluargaku." Malam harinya, di kamar kecil Aisyah, Ummu Rumman sedang merapikan kain. Tiba-tiba melihat suaminya datang dengan wajah heran tapi bercahaya. Kemudian Ummu Rumman penasaran, "Wahai Abu Bakar, kau seperti membawa kabar besar. Ada apa?" Abu Bakar duduk perlahan dengan suara pelan. Kemudian beliau berkata, "Tadi Rasulullah datang menemuiku. Tapi kali ini bukan soal kaum Quraisy, bukan pula soal kaum Muhajirin." Ummu Rumman berbisik, "Lalu apa?" Abu Bakar menjawab, "Beliau ingin melamar Aisyah." Ummu Rumman terdiam, matanya berkaca-kaca. Ia menoleh ke arah dalam rumah tempat Aisyah kecil sedang membantu saudaranya. Ummu Rumman pelan, "Aisyah masih bermain boneka, tapi Rasulullah, ini kehormatan yang tak ternilai." Abu Bakar menghela nafas. "Aku juga terdiam tadi.
Kukira beliau hanya ingin menjenguk, tapi beliau berkata dengan lembut, "Wahai Abu Bakar, aku ingin meminang Aisyah." Kemudian Ruman bersuara dengan gemetar, "Apa yang kau jawab, wahai Abu Bakar?" Beliau berkata, "Awalnya aku katakan, wahai Rasulullah, aku hanya ayahnya. Ibunya lebih tahu tentang anak perempuan." Beliau tersenyum, "Maka aku pulang untuk bicara denganmu."